Florence Mwanthi, ũla nĩ mũtaalamu wa maũndũ ma amwaitũ kuma Mũlaanĩ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nĩwaelesya vaita mũnene wa amwaitũ kũtetheka masivitalĩnĩ nĩ kana kwĩsiĩĩa na maũkũno ala matonya kwĩkumbĩla amwaitũ yĩla meũtethekea mĩsyĩnĩ. Nĩwasya kana ve na mũisyo mũnene wa amwaitũ kũtethekea mĩsyĩnĩ nũndũ aingĩ moo nĩmatonya kwĩkumbĩlwa nĩ mathĩna maingĩ ta kwonza mamutha kumana na woo ũsu wa ĩvinda ya kũtetheka ethĩwa maivika masivitalĩnĩ. Ĩngĩ, Florence no ũla wĩkalaa na mamutha me mwanya nĩwasya kana we akũnĩkie mũno kumana na woo ũsu, ũndũ ũla wamũtiie na mamutha me mwanya. Daniel Mwongela nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Florence Mwanthi, ũla wĩkalaa na mamutha me mwanya kumana na kwĩtha ataavika sivitalĩ ĩvinda yĩla watetheka myakanĩ ya tene, na ũla yu wĩthĩĩtwe nanengane ũthuthyo kwa amwaitũ, elesya kana ve na vata mũnene wa amwaitũ ĩla meũtetheka makavikaa masivitalĩ na kwona matakĩtalĩ kwĩ tene nĩ kenda kũkwata ũthuthyo na kwĩvetana na mathĩna ala matonya kũka kumana na woo mwingĩ ĩvindanĩ ya kũtetheka. Na wakunipeleka hospitali, kwanza gari ilikuwa shida kuipata. Mwaka wa 70 watu walikuwa wachache sana ambao wana magari huko reserve, na nilikuwa hapa nyumbani. Ningeenda hospitali, ningesaidiwa sana. Huenda singekuwa mlemavu. Kwa maana daktari wana ujuzi wa kusaidia mtu anajifungua. Either kuvuta mtoto ama kupasua. Naenda kwa upasuaji. Na hii watoto ingine nilipewa na Mungu, nilipata ingine mbili. Nilizaa tu kwa hospitali mwana. Sikusalia nyumbani, nilisema siwezi salia nyumbani tena. Hata nina advise wanawake wasisalie nyumbani. Waende hospitali. Mtu ajitayarishe mapema. Aende hospitali. Nyumbani kuna madhara. Unakuwa mgonjwa, unaweza lemaa au ukaparalyze. Kwa maana kila wakati tukienda mahali, tukiitwa, yeye anatafuta vile nitaenda, nitafuta gari anipeleke. Na ni shida. Ulemavu ni mbaya sana. Lakini naona Mungu, kulikuwa, zamani kulikuwa walemavu. Walemavu wasaidiwe sana. Ũndũ wĩ vo nake Doctor Penina kuma sivitalĩ wa Machakos Level 5 nĩwaelesya kana ethĩwa amwaitũ nĩmeũvika sivitalĩnĩ tene, maovisaa ma ũiiti matonya kwĩtha maisya mathĩna ala metha me vo na kũmathĩnĩkĩa kwĩ tene na syana kũsyawa vate mathĩna. One ways of preventing is first mother to be able to attend ANC, antenatal care early, so that if there is anything, is picked early. Mother is screened for any potential infections, they are managed early. If there is any, you know, complication like hypertension in pregnancy, it is picked early and it is controlled. If there is diabetes, it's also picked early and it is controlled. If unfortunately the mother is, you know, draining, you know, liquor, for example, then the right precautions are taken in good time. The other issue is in case the mother develops bleeding, then they even have ultrasounds done. We know where the placenta is, whether the placenta is low lying or it's okay, because, you know, the mother can be given bed rest and is able to enable the mother at least to push the gestation of the baby for some time, and that buys us time. Again, whenever the mother has a problem with the pregnancy, then they need to seek healthcare early, so that if it is any treatment is given early, if the mothers who need to deliver, then they are given what we call the antenatal steroids early, because these antenatal steroids are very important. They help the lungs to mature earlier, and that means the respiratory distress syndrome is not as severe as those babies who never got the steroids. So when you come to the hospital early, you can be taken care of early and make sure the hospital, they are ready for you and they are ready for the baby, so that even if the baby is born earlier than expected, then you're able to take care of the baby. Then there is the issue of if you have a condition where that hospital, they're not able to take care of the baby, then it's better to refer the mother when she's expectant to an hospital where the baby can be taken care of than to wait, deliver the mother, and then you can't take care of that baby. So you see, coming early helps people to prepare, the hospital to prepare for you so that the baby can be taken care of in the best way possible. Daniel Mwongela, Mũtũngũ TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ.